Abana barenga 50% bafite ingwara zifatiye ku gufungura nabi, ivyo vyibonekeza ku gikuriro n'ubwenge bidahuye n'imyaka bafise. Umunyamabanga nshingwabikorwa mu gihugu jejwe ingaburo arabitubwira muri ano makuru. Ibyo nibyo ni mu kanya sangwa ikaze. Nese kwaha ikaze muri ano makuru tera mu bijanye n'ukwemera umuryango w'Abayisilamu mu Burundi wifadikanije n'Abayisilamu bo kwisi yose mu guhimbaza musi mukuru w'intama Izilada hano mu gisagara ca Bujumbura. Umunyamabanga mukuru w'Abayisilamu mu Burundi Komibu yasavye Abayisilamu bose gusabikanya n'abandi na cane abatishoboye. Tumukurikire. Uno munsi usigura yuko ari umunsi w'intama, ni ukuvuga twibuka igihe intumwa y'Imana Abrahamu yaragira ngo abage umwana we w'ikinege yitwa Ismail. N'Imana yaciye imuzanira intama, nkuko tuma tuvuga ko ari umunsi w'intama. Niyo mpamvu tuvuga ko ari umunsi w'intama kubera Imana yamuzaniye intama kugira ngo bakure ko Ismail, babe bamubaga Ismail kugira ngo babage intama. Kuko usanga ku isi yose uno munsi n'akanyamuneza kw'Abayisilamu mu kubaga intama. Ubutumwa dutanga uno munsi nuko tusabikanya Abisilamu ko Imana ibitubwira yuko umunsi mukuru n'umunsi wo gusangira n'abatarabisilamu nawo tutemera kumwe, ngo ni umunsi wo kubaga intama, impene n'inka tugasangira. Ingendero ibonye rero no munsi n'umunsi mukuru, mugabo ibikorwa birabandanya nkuko nyakubahwa umukuru w'igihugu amabivuga yuko tuje kukivi, tuje kukazi, turondere ivyo dufungura kugira ngo umuntu wose uronge cyo ufungura, umufuko wose uronge n'urufaranga ushiramo. Ni ngombwa yuko nitwaheze umunsi mukuru uwaheje umunsi mukuru asigaye yuko dusangira n'abandi gusa kugira ngo tusubire tuje kukivi. Mu gisata c'amagara y'abantu naho abana barenga 50% bagendana indwara zifatiye ku gufungura nabi, ivyo bikabonekera mu gikuriro c'umubiri n'ubwenge bidahuye n'imyaka bafise. Bivugwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu mugwi w'igihugu ujejwe ingaburo mw'ihuriro n'abamenyesha amakuru ku munsi wa kabiri bakorera muri ico gisata. Muganga Celestin Sibomana agasigura ko uruhara rw'umenyesha makuru ari ntangere mu guhimiriza abanyagihugu bijanye no gufungura neza. Tumukurikira. Ibiharuro kuvyerekeye bimwe twita malnutrition aiguë, abagwaye za kwashi n'inzingo, tugiye kubira muri rusangi isi beshi cyane. Ubu iharura amankete atandukanye yerekanye ko turi hagati ya 4 na 5 kwijana. Igiharuro kiduhanze ubu ni bimwe bita malnutrition chronique, arivyo bita retard de croissance, aho umwana w'imyaka 8 yafunguye nabi usanga ngana n'umwana w'imyaka 2-3 yafunguye neza. Ikibabaje nuko uko adakura mu gihagararo niko no mu bwenge adakura. Uwo mwana ntazokwiga amashure neza, ntazoshika kure, kandi ari bo bana Burundi bwejo tuzoye ko guteza imbere igihugu. Nukuvuga rero uko utagaburiye neza umwana kugira ngo akure mu bwenge no mu gihagararo, uriko uragira nabi igihugu kubijanye iterambere. Ico giharuro rero nico giduhanze, kuko nimba mbonye abana babiri umwe muri bo afise ico bita retard de croissance. Ibintu byo gufungura nabi biri mice kwishi. Retard de croissance arico bita malnutrition chronique, ni nk'abana b'imfunya badakura mu gihagararo no mu bwenge. Hariho n'ibindi kubura ivyunyunyu bikwiye mu mubiri, ico mu gifaransa bacita faim caché. Uravye umuntu ngaho ntuzobona yuko afise ivyunyunyu bidakwiye, ntuzomenya ko mubiri we iyode idakwiye canke fere. Ariko bijya vyakwashi umwana vyimba amatama canke akaburuzingo, umubiri ugafata n'amagufa, ivyo nivyo bita malnutrition aiguë. Ivyo ni nabikeye wanashatse kandi ubuhiro duhishije kubera abavyeyi ngaha mu Burundi bonsa dukunda kubibona igihe umwana ashikanya amezi 6 agatangura gukendera ingaburo nyinshi, hama kabura ingaburo nyunganira bere zikwiye, niho abana bakunda gusubira inyuma cyane. Ivyo rero muzobidufasha mu kwigisha
ingene babwiza kuvyifatamwo. Mu bijanye no kwitunganiza imigambi naho umugambi payeje ngugiye gushiraho urubuga ruzohora rutanga inyigisho zijanye n'ivyo kwitunganiza imigambi kugaruka rurangije amashure yaba ayisumbuye n'aya kaminuza. Mu kiganiro n'amenyesha makuru kuri uyu wa gatatu Desire Manirakiza muza bikogwa muri uwo umugambi yizera ko ugo rubuga payeje academy ruzotuma hugwaruka rwitunganiza imigambi ruronka ivyo nyigisho tumukurikira. Hariho plateforme ya formation en ligne. Donc désormais namwebwe mushatse nimwa mufise une formation muva mushaka kuronkamwe ama compétences supplémentaires murashaka kuyivuga kwera muri mwebwe namwe harimo aba jeune murashaka kuyivuga iyo formation tukazoyishira mu ma formation tuzoriha mu module tuzoriha tuzoposta kuri Paige Academy uwale wese azogenda kuri Paige Academy akiconnecta hanyuma akaronka iyo formation maze akanaronka na certificat yerekana ko yashoboye kuronka iyo formation. Mu bisanzwe ibi vya formation en ligne twari tubimenyereye hanze cette fois bizotangura ngaha mu Burundi avec le mois de juillet tuzogira lancement officiel d'abord mu makaminuza kugira ngo iyi projet ya formation en ligne ishobore kuboneka. Iyindi plateforme twashizeho janye na digitalisation ni ya financement participatif. Mwese murafisa aho muva mugabo mwese umuntu yobabwira ati muzotange ijana kugira ngo nkakujya muhora mu contribute iyo abantu bapfuye ubu dushaka ko mu contribute aussi abantu batapfuye bashaka kwiteza imbere tuzoraba tugire casting kuma koline hose hanyuma ama projet meza y'aba jeune tuyashire kuri plateforme ya financement participatif maze mwebwe rero n'aba diaspora bose tubahamagare uwari wese atange icyo ashoboye hanyuma ayo mafaranga dufashe kuyashikiriza aba jeune kubera ko ico twabonye nuko aba jeune bashaka ama financement ni benshi mbwa uburyo dusigaye dufise burarengeye ibi bijanye n'aya ma resultat nariko ndabaha. Mujanye n'inkino naho umugwi serukiragihugu mu rukino rw'umupira w'amaboko handball baterenze imyaka 18 ruriko ruritegura kugira ngo ruzoronke itike rizoshikana mu gihugu ca Croatie. Mu kiganiro n'amenyesha makuru Dafa niko bamye akaba yamenyesheje ko igenekerezo rya 4 ukwezi kw'indwi abo bakinyi bose bazoba bamaze kwegeranirizwa mu kibanza kimwe kugira ngo bashobore gutegurwa. Tumukurikire. Tumaze amezi arenga 2 turiko turategura umugwi serukiragihugu wa handball watarenze imyaka 18 uzoserukira igihugu mu gihugu ca Croatie mu kwezi k'umunani. Haraheze iminsi hari mu kwezi kwa 4 aho twaronka qualification tuzoshobora kwitabira iryo higanwa ry'isi yose. Kuri uwo mwanya rero tukaba twari mu myiteguro yo mu serukiragihugu ari naco gituma muri iyo ntumbero nyene twashatse kurondera uburyo hirya no hino tugaterereza abantu ko murazi gutegura umugwi serukiragihugu ko atari ikintu coroshe hama ama federation yacu murazi yuko uburyo butaba bukwiye naco gituma twagiye turegera abantu hirya no hino kugira ngo badufashe gutegura uwo mugwi serukiragihugu. Ni nayo muri iyo ntumbero nyene twateguye igiteramo kizoba ku munsi wa gatanu kizobera ngaha nyene kuri Zion Beach mu ntumbero yo kugira ngo dushobore kwegeranya uburyo bwinshi bushoboka kandi dutere n'akamo gashobora gushika kure. Twarashoboye gutumira abaririmbyi bagezweho nkuko mubabona ngaha bashoboye kwitabira iki kiganiro nkabashoboye no kubashimira ko nabaronsa akanya ko kwitaba iki kiganiro. Ariko kuvyerekeye umugwi serukiragihugu nagira ndabamenyeshe yuko tumaze amezi 2 turiko turawutegura ntitwaronse umwanya muremure wo kutegura ko murazi n'uburyo buragoye mugabo turiko turakora ibishoboka. Abandana bamenyesha yuko nko kuva ku tariki 4 z'ukwezi kw'indwi bazoba bagiye mu bwiherero gushika aho bazofata urugendo ruzobatwara muri Croatie. Ni mu ntumbero yuko boguma hamwe tukabategura tubabona atari bibasamaza. Akaba hari no ngaha makuru twe twateguye cyarangirira ndabashimye mwebwe mwese mwereko murakurikira mugire ibihe byiza aho muherereye naho butaha.